Jiribam-dagi Khongsang Train Service amuk haunanaba yengsinkhre. Haukiba sahi 2023 gi May gi tang 3 dagi thingjinnuna lakiba Jiribam-Khongsang Train Service amuk chatnaba haunabagi damakta yengsin khongchat ama chatkhre. Haukiba sahi 2023 gi May gi tang 3 dagi hauduna Manipurda tholakiba irang asina maram oiraga May gi tang 4 dagi Jiribam-Khongsang Passenger Service leptuna lakiba adu amuk service haunabagi damakta ngasi Chief Commissioner of Railway Safety CCRS Janat Kumar Ratna lusingba awangba thaki official singna lakini yengsinkhre. Chief Commissioner of Railway Safety CCRS Janat Kumar Ratna tungduna lakiba train aduna Jiribam Railway Station da ngasi ayupung 4:15 rom taba adwaida thunglaki tungda Jiribam Railway Station da minute khara leiringai chairakta Janat Kumar Rokna mifam mapu oiduna awang bathaki oiba mifam ama train manungda pangthoki. Jiribam to Khongsang Railway Line asi samlakpadagi hauduna chatharakhiba yengsin khongchatki aroiba yengsin khongchatni hainasu official singdagi phangba paw mana hairi. Train manungda pangthokiba mifam adu loiraba matungda makhatana bangai chung pawdagi Khongsang phawbagi train line asi yengsinbagi damakta Jiribam Railway Station dagi ayuk pung 5:85 taba adwaida khongsanki. Unofficial over paw mana Jiribam-Khongsang Passenger Train Service asi lagliba February tang 8 dagi amuk service horagani hairi. Nakal amaromdana Agartala Khongsang Jan Shatabdi Express asi Jiribam Railway Station dagi bangai chung paw amadi Khongsang phawba direct connecting thamlagani su hairi amasung Khongsang dagi Jiribam Railway Station phawraga Delhi amadi Khongsang dagi Jiribam Railway Station phawraga South India phawba connecting phawba thamlagani haina su paw asina makhatari. Panbiya Jiribam Passenger Train Service asi Jiribam dagi Khongsang tamna chawrakna train track ta kilometer 53 rom sangba lambi asi chawrakna pung 1 romda yauba ngamba amadi miyamda yamna yangna yohanba ngamduna ngasi phawda train asina miyamda khudongchaba kya piduna laklibani.